senantiasa kita memuji Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah Subhanahu wa taala senantiasa tidak putus-putusnya melimpahkan karunia-Nya, rahmat-Nya, nikmat-Nya, taufiknya, hidayahnya kepada kita semua. Sampai pada malam hari ini alhamdulillah Allah masih panjangkan umur kita dan sehatkan badan kita, sehingga kita bisa kembali berhadir di majelis yang mulia ini. Mudah-mudahan umur kita dipanjangkan oleh Allah, disehatkan badan oleh Allah, dihindarkan dari segala macam penyakit, dijauhkan dari segala macam bala, dan diistiqamahkan kita oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ketaatan kepadanya sampai meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Salawat beserta salam selalu tercurah dan terlimpah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, kerabat, zuriat, sahabat, dan orang-orang yang senantiasa istiqamah mengikuti perjuangan beliau, menghidupkan sunnah-sunnah beliau, menjaga syariat-syariat beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kita lanjutkan pengajian kita minggu yang ketiga dalam kitab Fiqih Taqriratus Sadidah, setelah mempelajari mengenai babul waqaf, bab mengenai wakaf dan hukum ahkamnya. Kemudian masuk kepada babul hibati. Bab ini menjelaskan mengenai al-hibah. Al-hibah artinya adalah pemberian atau bab bari memberi. Jadi ada wakaf, ada namanya hibah. Ta'riful hibah, adapun arti hibah itu sendiri lughatan secara bahasa, ma'khuzatun min habba, diambil dari kata habba, bimakna marra, yang mana maknanya adalah marra, lewat, ataupun bahasa kitanya lalu, lewat ataupun lalu. Itu bahasa Arabnya marra ataupun habba. Seakan-akan seseorang yang memberikan sesuatu kepada orang lain, itu hartanya tadi lewat daripada kepemilikannya kepada kepemilikan orang lain. Artinya bila sudah diberiakan, itu sudah milik orang lain. Nah, lewat dah hartanya, ada boleh lagi diambil, yalah. Nah, karena ada hadisnya di sini, orang yang mengambil balik harta ataupun sesuatu yang diberiakannya, itu seperti orang yang menelan kembali muntahnya. Nah, muntah itu sudah dimuntahkan, kemudian ditaguk bahasa. Nah, akun lah menaguk bahasa, dah akun lagi lah. Kayak itu tuh orang memberi itu kada jadi. Nah, itu ada kaidah hadisnya seperti itu. Nah, wa syar'an, adapun secara syariatnya yang dimaksud dengan hibah di sini adalah tamliku tatawu'in fil hayah. Tamlik artinya adalah memberikan kepemilikan. Jadi memberikan kepemilikan, sama sekali berpindah kepemilikan barang itu dari orang yang memberi kepada orang yang diberi, berpindah langsung. Jadi kada lagi hak orang yang memberi itu oleh orang mengatur-atur lagi, kada lagi. Yalah, memberikan kepemilikan kepada orang lain, kepada orang yang diberi. Tatawu'in yang sifatnya adalah sunnah, bukan wajib. Ya, ada yang wajib seperti zakat, memberi juga, yalah, memberiakan jualan orang lain. Tetapi itu zakat, misalnya zakat itu wajib. Nah, ataupun misalnya fidyah, memberi jualan orang lain, diberiakan juga barasnya ataupun duitnya dalam bentuk fidyah. Nah, itu hukumnya wajib. Nah, kalau di sini pemberiannya adalah sunnah.
fil hayah ketika hidup, ketika masih hidup. Jadi bila sudah bila masih hidup itu hukumnya hukum hibah atau memberi. Nah, aku jar hartaku nih kuberiakan deh. Wadah siapa? Wadah anak kemanakanku si fulan. Waktu hidup, waktu sihat memberiakan, bertanda tangan, bermaterai. Nah, ada saksi, sahlah, sah hukumnya. Iyalah. Nah. Amunnya memberiakannya itu tapi setelah mati itu ngarannya lain hibah, ngarannya adalah wasiah. Apa bedanya? Bila inya bentuknya wasiah, bila nang orangnya tadi sudah meninggal dunia, maka sahnya itu cuman 1/3 aja. 2/3-nya kada sah. Nah, 1/3 aja diberiakan, ada 2/3-nya kaina milik waris. Amunnya hibah bisa 100% itu milik orang yang dihibahi atau diberiakan. Kada ada lagi hak warisnya karena sudah diberiakan waktu sehat, waktu hidup. Nah, maka daripada tamlik tadi memberikan kepemilikan itu kharaja bihi keluar dengannya, artinya selain itu adalah al-ariyah seperti meminjamkan barang. Nah, meminjamkan barang itu jersidin bukan tamlik, bukan kepemilikan. Minjam itu bukan menjadikan kepemilikan, minjami satu mat aja iyalah. Nah, kada boleh dijadi memiliki, kada ingat lagi memulikakan. Nah, jadi biasanya supaya ingat ya orang tuh minjam lawan kita pulpen, santri pangrancak iyalah. Jadi bila kawan tuh minjam, bila orang tuh minjam, unjuki pulpennya, tutupnya nih diambil. Nah, supaya ingat memulikakan. Iyalah. Kaina amunnya tutupnya nih lawan tutupnya kayak ini, ya kada ingat lagi memulikakan. Seminggu, setengah bulan, kayak jadi ampunnya lagi. Nah, ada bahano kadang-kadang orang tuh bila minjam, apakah kada ingat lagi memulikakan? Iyalah, kayak ampunnya lagi jadinya. Nah, kayak itu caranya. Bilanya pulpen misalnya, kepalanya nih ambil buahnya, andak sini. Nah, pulpennya jadi injami, jadi ingat kena nih mana aja kepalanya nih. Nah, jadi kena memulikakan. Iyalah. Nah, beda lawan pemberian. Kalau memberiakan tadi milik ya sudah, kepemilikannya pindah. Wat diyafah dan diyafah. Diyafah ini jamuan. Jamuan itu kada semuanya yang dijamu orang ini milik orang yang dijamu. Yalah, kita datang ke rumah orang, keluarkan orang teh, kopi, sirup, yalah, nang wadai karing kongguan, habis itu bingka, nang sate, gaduh-gaduh, soto. Ampun kita lah semuanya tuh. Ampun kita lah semuanya tuh. Kada mau makan nih, iyalah. Nah, kita bacakan nang mana nang ampun kita. Yamliku dhaifu ma akalahu biwad'ihi fi famihi. Ujar Sayyidin, yang menjadi milik tamu lah, kita diundang nih, haulan, baruahan. Nang ampun kita tuh nang mana ma akalahu biwad'ihi fi famihi, yang sudah ia letakkan di mulutnya, dimakannya itu miliknya. Yalah. Bimakna annahu idza zdarahu ay bala'ahu, apabila sudah ditelannya masuk ke parutnya, istaqarra ala mulkihi, maka itu sudah menjadi miliknya. Itu aja yang menjadi miliknya. Wa in akhrajahu tabayyana annahu baqin ala milki sahibi. Bahkan jika nyata keluar nang dalam parut itu berbentuk masih milik ampun nang rumah, apalagi nang sisanya nang banyak masih tadi. Ini kada beristilah bawa plastik. Yalah. Kada ada plastik aqua nih barang. Yalah. Aqua nih. Nah, hibak aqua bulik membawa lauk 3 himpil. Yalah. Nah, bagian seorang ada Pak.
Amunnya kita kada makan tulak pangantinan, lalu kita bungkus bagian kita tadi, kada apa-apa. Iyalah. Tapi amunnya berlebih, nang 3 himpil, 3 piring, 4 piring, iyalah mengukut nasi. Nah, nang itu nang lain ampun kita. Kayak apa supaya jadi ampun kita? Bapadah dulu. Nih ulun nah bertambah nih ulun amunnya sudah disurungi orang ya kayak di hadapan tuan guru itu kada upadahan lagi gen itu orang sudah nang mahilas akan deng itu iyalah nang di hadapan kita tuh nang anggur nang macam-macam tuh nah lain orang pangantinan itu di mana ngarannya di meja itu nah itu masih hak satu piring aja kada boleh lebih. Nah seperti itu. Itu dhiyafah jarsidin. Beda lawan anu tadi. Nah, jadi yang kita makan, yang disuguhkan satu piring itu aja yang dibolehkan. Beda lawan memberiakan semuanya. Beriakan semuanya. Ya, hati-hati jangan salah masuk ialah kayak di warung Padang. Warung Padang tuh ada nang saji semuanya. Warung Padang nang Ganalpang. Itu ada saji semuanya. Kenapa yang ada di warung tuh disajiakan orang, hidangakan orang. Bila kita kibit sedikit, mengambil kuahnya, kok sedikit ya mengibit dagingnya aja. Rasain ini. Hargai orang semuanya. Sekalinya bayar berdua aja makan berapa? 500.000 aja. Kenapa makan 500? Itu dia sang kibit-kibit bang ya lah. Dikira tadi orang nyiapakan semuanya nih udah Nah itu bayar mengibit sedikit bayar dihitung orang sapiring. Jadi bila tak mengibit dah bungkus saya lagi iyalah baik dibungkus karena sudah tetukari kita. Nah lain kayak di pangantinan tadi jangan sang bungkus iyalah. Siapa semalam berkisah tulak pangantinan jadi barabai. Jadi ada turang di sana makan di saruan tuh sapiring aja. Bila hendak bertambah bayar 5.000. Jujur semua nih kisah kami saruan sana jadi jujur Cilbaiti sama kisah. Bila nya hendak membungkus ke rumah sapiringnya 5.000 seporsinya. Bila hendak 2 10.000. Jadi kayaknya duitnya kan babulik lawan orang pengantinannya kalau jadi istilahnya apakan banyak. Jadi bujur kayak itu menhandak di wadah kita silahkan. Ada dah akun menukari. Nah tong itu asli halal ikhlas orang ya lah karena memang orang sekalian berjual dan 5.000 itu murah. Gak tahu dapat kau ini 5.000 ya lah. Plastik larang kalau kada unjuki orang plastik. Kalau sambut ke rupiah ya lah. Allahu Akbar. Wa aslu fiha adapun dalilnya daripada Al-Qur'an qauluhu ta'ala Allah SWT berfirman wa atal mala mereka memberikan harta bisa duit bisa barang bisa makanan ala hubbihi. Nah ini yang dipuji oleh Allah. Jadi memberikan pemberian itu ala atas hubbihi atas kecintaannya dengan hati yang ridho, kada ada sangkal sama sekali, kada ada keberatan, memang dari hati yang paling dalam senang memberi ini. Dan dalam bersedekah itu di dalamnya ada kelapangan hati, kelapangan dada. Orang tuh bila ikhlas, bujur niatnya dalam bersedekah, cirinya habis bersedekah tuh lapang hati. Habis mengeluarkan harta tadi, maka hatinya lapang dan hatinya tenang. Wa may yuqashuha nafsihi faulaika humul muflihun. Barang siapa yang dijaga oleh Allah daripada sifat bakhil, artinya orang tadi ketujuh memberi, bahkan dengan senang hatinya memberi, faulaika humul muflihun, mereka adalah orang-orang yang beruntung, ujar Allah, orang yang senang, tenang. Nah itu di dalam Al-Qur'an. Wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya nisa al muslimati,
Ujar Nabi, wahai perempuan-perempuan kaum muslimat, la tahqiranna, jangan sekali-kali engkau menganggap remeh, menganggap kecil, jaratun li jaratiha, pemberian tetangga kepada tetangganya di sebelah. Jadi beri memberi itu sudah mulai zaman baginda Nabi Muhammad SAW. Tetangga tuh memberi tetangganya ke sebelah, memberi tetangga sebelah tuh itu adat dari bahari. Ujar Nabi, jangan dilemehkan apapun yang diberi, walau firsana syatin, walaupun hanya kikil kambing. Kikil tuh apa? Betisnya lah, sop kikil ya lah, kikil ayam aja. Nah, betisnya ayam, walaupun orang tuh memberi kita nih kikirnya aja. Nah, tapi lihat-lihat pulang, jangan sampai diberiakan kikir tadi itu lawan orang Arab. Jadi orang Arab itu kadakawa makan melihat kikil tuh bisa muntah, atau melihat bebau misalnya, yok wadi misalnya. Pak ada Habib nih jak wadah kita nih, kita makan nih hasidin nang yok wadi misalnya. Nah adat kampung kita sini muntah sidin. Napa ini sidin yang busuk ini dimakan. Semalam Ustaz Abdul Rahman membawa nang safari dakwah Palestina tuh, nang orang syekh dari Palestina, sidin bersih kalau orang Palestina tuh makan dia muntah itu, pas hendak makannya tikus lewat. Jadi keluarnya pada keluar pada rumah makan tuh karena melihat tikus. Kadang wajarnya di wadah kami, amunnya kami hendak makan, tikus keluar bisa muntah kalau jadi makanan. Dilihat juga tadi. Nah cuman saking anunya teh, walaupun kada berharga tuh ujar Nabi, bila ada orang memberi kita, maka kita hargai dengan cara menerimanya. Menerima dulu. Masya Allah. Kita banyak belajar itu dengan Habib Umar. Sangat beliau tuh masalah ini tuh, nah masalah menerima tuh, nah masalah menerima. Misalnya nih kita ini sudah ada banyak becocok kayak ini nah di hadapan sidin, pian bawa banyak pulang mulai sana, pian cocok akan sidin. Nah kayak ini simpan di sidin tuh, nang ini minum sidin. Kada nang ini, aku sudah ada nih ikan, kada mau kayak itu terus pasti ulun lihat kayak itu. Ini simpan di sidin, nang ini diminum sidin. Saking menghargai benar lawan orang lain. Kita bisi tasbih di kantong, kayak ini deh. Misalnya, lalu ada orang nimbai tasbih, timbai orang tasbih. Sidin kada cabut sidin gini, pasti kayak itu. Nang mana pakai sidin? Nang ini pakai sidin. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Anjok sidin, padahal sidin bisi tasbih. Saking menghargai itu yang banyak kami lihat daripada muamalah sidin. Sampai nang paling rancak itu pas puasa. Kita tahu biasanya 13, 14, 15 itu wajib puasa. Kada pang wajib bilang hampir sidin puasa dan semua santri puasa. Dan kita kadang-kadang diundang safari dakwah menghadiri. Yang ulun lihat itu rancak hadir haul Habib Ali Al-Habasyi Seun. Habib Umar tuh kelihatan ceramah. Kan ceramah bila di Hadramaut itu pas ceramah tuh berbagi kopi, berbagi banyu putih. Banyu putih itu cangkirnya ganal kayak ini. Minum seberatan orang, minum sedikit seorang. Nah, ada pun Indonesia nang kada paham. Tak mbah diminum andak lagi di hadapan. Padahal kada, minum dikit, sorong ke sebelah. Minum dikit, sorong ke sebelah sampai habis. Habib tuh puasa. Saking menghormatinya dengan orang nang memberi banyu tadi. Iya kayak ini ambil sidin banyunya, andak sidin di bibir, seakan-akan isyarat itu meminum, padahal kada minum. Padahal kita pacang buka puasa kayaknya di pondok. Nah itu saking menghargainya daripada pemberian orang lain. Jabar khatir namanya. Nah ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau du'itu ila kara'in." Kalau aku itu diundang orang makan, sekalinya makanannya tadi cuman kikil aja, kadada kambingnya, dikira kambing panggang tadi ya lah, kadada dagingnya, kikilnya aja.
La ajabtuhu, sungguh aku akan mendatangi undangan tersebut, ujar Nabi. Napa jar arohannya? Kadang napa jar arohannya? Kebin bokohop ya. Kada jadi kita sarwanan ya. Iyalah. Sebelah sana Bang. Sebelah sana ngansup ya kita tolakan ke ngansup. Ya iyalah. Kayak itu mun kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam kada berpilih. Allahu akbar. Kemudian ujar Nabi, tahadu tahabbu. Yalah, salinglah kalian memberi hadiah, saling berhadiah. Kayak tadi gula batu, masya Allah. Yalah, istiqamah nih memberi gula batu nih, masya Allah. Tahadu tahabbu, tahabbu, maka tahadu dengan beri hadiah tadi tahabbu, maka engkau akan saling mencinta, saling mencintai. Nah, ujar Nabi salasa, ada 3 yang tidak boleh ditolak. Bila orang memberi itu kada boleh menolak, makruh hukumnya menolak. Yang pertama, al-wisadah, bantal. Adakah orang beri bantal? Bantal di sini maksudnya ketika kita hendak duduk, nya orang Arab tuh pakai misnat, Bang. Pakai misnat. Nah, di misnat tuh nang kedudukan sofa, nang kedudukan buan habaib tuh, nah di belakangnya ini diendeki bangarnya bantalnya, kesen bersandar kayak ini. Nah, bila orang tuh menyerahkan itu lawan kita, itu berarti orang tuh sangat menghormati kita, sangat menghormati. Maka jangan sampai ditolak. Nah, jangan, kada boleh menolak itu, makruh hukumnya. Nah, lain bantal guring, maksudnya bantal guring, cuman kebanyakannya prakteknya itu bantal yang digunakan gasan bersandar ketika duduk. Yang kedua adalah watib al-itar, yaitu minyak wangi. Ada orang memberikan minyak wangi misalnya, maka jangan ditolak. Amunnya kada katuju juga baunya misalnya, aku aja malaikat subuh nih tapi ketujuh misalnya. Berikan malaikat subuh, banyak malaikat subuh. Nah, orang pakaian misalnya minyak harum, masya Allah, yang bagus-bagus, harganya 300 samili. Yang saya ini berapa? Saya ini nih 3 mili 3.500.000. Wah, julung. Malit sedikit ya, 3 hari pian ada di baju nih, nang 3.500.000 tadi. Kayak itu 3 hari ada di sini. Ditapaskan bajunya masih ada lagi bau-baunya. Nah, orang tadi kan misalnya mahir pakaian yang harat-harat tadi tuh minyak wanginya tuh beri orang nang 10.000 salitar. Kan nang diwarit sedikit. Nah, lalu tetap ya minyak wangi kada apa-apa, dihormati. Iyalah, jangan ditolak ujar Nabi. Walaban, yang ketiga adalah susu. Nih jangan sampai ditolak. Ada orang memberi susu, maka jangan sampai ditolak. Nah, karena laban atau susu itu adalah ciri daripada apa di sini jar? Daripada kebersihan dan kesucian. Nah, jangan ditolak. Dan semua makanan itu ujar Nabi ada mudaratnya. Semua makanan itu ada mudaratnya kecuali susu. Dan susu itu bisa untuk menghilangkan haus, bisa untuk menghilangkan lapar. Berbeda lawan yang lain. Kebanyakan tarung jadi penyakit. Yalah. Kebanyakan ayam bisa jadi penyakit juga. Nah, umumnya susu itu bagus. Nabi SAW sampai 3 bulan. Ya, 3 bulan. 3 kali hilal, berarti 2 bulan lebih. Hilal itu kan awal bulan. 3 kali melihat hilal, tidak pernah dinyalakan api di dapur baginda Rasulullah. Maka Sayyidina Abdullah bin Zubair batakun lawan Sayyidina Aisyah, yaitu acil sidin. Cil, napa nang pian makan, napa nang Rasulullah makan 3 bulan tadi, 2 bulan lebih tadi, 3 kali hilal tadi. Maka al-ma'u wat tamar, air putih, tamar yaitu kurma, dan juga susu yang diberikan oleh orang-orang Ansar kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bertahan selama 3 kali hilal. Nah, ini insyaallah mukaddimah yang pertama mengenai hibah, masih panjang lagi. Di sini karena ada permasalahan di terakhir ini, masya Allah bagus. Nah, diantaranya adalah huliyuz zaujah, si suami menukarakan amas
gesan nang bini. Nah, ada di sini. Apa hukumnya? Nang amas tadi, nukarakan gelang, nukarakan cincin. Nah, itu apa hukumnya? Jadi milik nang bini kah, milik nang laki kah? Ada di sini. Kemudian jihazul bint. Nang abah nukarakan anaknya emas, nukarakan anaknya harta, apakah jadi miliknya atau kada? Kalau di Yaman beisi anak bibinian itu lebih sulit daripada beisi anak lalakian dalam masalah pernikahan. Soalnya adat orang di sana bila bisi anak binian mengeluarkan anak nih pada rumah ketika dipinang dinikahkan kepada laki-laki, maka ada adat tertentu memberi beberapa gram emas banyak itu. Dan itu jadi adat supaya jadi modal karena anak ini kan selamanya mulai halus sampai ia menikah itu kan ditanggung oleh abahnya. Lalu ada orang meminangnya, artinya lapas pada rumah, keluar pada rumah, maka harus disangui bahasanya adat orang di sana. Nah, maka disangui si anak perempuan tadi dengan berbagai macam gelang, macam-macam emas, pokoknya banyak emasnya itu. Nah, makanya untuk ini orang Tarim itu orang Yaman, jadinya kalau besi anak binian itu lebih berat daripada besi anak lakian. Cuman itu adat aja, lain agama, tapi adat yang diamalkan di sana. Seperti itu. Jadi modal kayaknya bagi si anak perempuan. Kalau di wadah kita kan kada kayak itu. Wadah kita tabalik. Nah, balikannya. Iyalah bila bisi anak binian, kada bawa modal aja. Iyalah. Tinggal menerima aja lagi. Iyalah. Tinggal apa ngarannya larangi. Jadi lagi jujurannya. Nah, ada di wadah kita di sana. Nah, itu tadi jihaz, memberi tadi gasan anak apa semuanya. Apakah jadi miliknya? Maka akan dibahas juga nanti di pelajaran yang akan datang, yaitu dalam bab hibah itu sendiri. Kemudian ada sedikit pengumuman kita tahun ini untuk kurban dan akikah. Jadi panitia di majelis atau di Langgar Nurul Yakin ini hanya menerima 2 sapi atau 2 sembelihan kurban saja. 1 untuk kurban, 1 untuk akikah. Untuk kurban Nadia, Kak Ahyar, Kak Jannah, Haji Badrun dan Mama Unas. Itu 5 orang sudah masuk ngaran. Kemudian akikah Mustafa, Tukang Hamsan dan istri Haji Badrun Irna. Kak Irna ini jual 5. Berarti ada 4 mata yang belum terisi. 2. Jadi bila hendak maisi sini, nah korban 2, akikah 2. Ulun ada juga hendak maisi di sini, tapi utamakan yang lain. Misalnya ada di sini sudah, karena ulun bisa jenukar kambing seorang. Nah, cuman bila kadada kayaknya ulun isi juga di sini. Nah, masih ada 4 lagi, 4 mata. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu bimbing kita, berikan hidayah dan taufik kepada kita, istiqamah berada di jalan hidayah dalam syariat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kita meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونسألك عملا صالحا متقبلا، نسألك لسانا ذاكرا وقلبا شكورا، نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع
كرمي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.